Yo guys, dir sidd lo grad hei bei Shapes an dir sidd lo grad mat Destiny Flexboy Gang, pull up different every fucking time. Sou gesot hat ech ëmmer Musek bei eis an der Famill, bei mir an der Famill eben. Ech war ëmmer inspiréiert vu verschidden Rapperen an och eben och an der Kierch hu mer wierklech vill gesong. Dat heescht ech hu meng Inspiratioun och e bësse vun do. Och wann ech net sange wollt, hunn ech ebe gesong an et ass dat wat mech e bëssen inspiréiert huet e bëssen Musek sou ze maachen, jo. Mat menger Musek a 5 Joer, fir éierlech ze gesinn, ech kann et net soen, mee mäin Zil ass wéi ëmmer ganz uewen ze goen an wierklech on the top ze sinn. Dat ass de Zil vu all Rapperen wahrscheinlech, famous ze ginn, Family ze helpen an pull up different, dat ass esou, different sinn. Am Fong ech maachen net nëmmen UK Rap, ech maachen och eben, vue que dass ech och vun Nigeria sinn, dat vergiessen och vill Leit, sinn aus Nigeria, dat heescht Nigeria leeft méi Afro Vibes an esou, Burna Boy, Wizkid, Rema an dat influenzéiert mech och e bësse schonn elo lately an esou. Dofir ech giff soen UK sinn ech wierklech dran, ech maan wierklech, ech hunn Lidder wierklech gären, well ech maachen och Saache mat mengen Jungs, mee Voilà, ech muss einfach droppen. Ech muss wierklech einfach droppen, dass dat. Soubal alles gedroppt ass, kucken ech mol wéi et do weider geet, da kann ech mol eppes soen, ja. Ma dat wat ech wierklech emol kréie wëll, ass dass meng Lidder am Radio spillen oder dass ech eng Kéier virun vill Leit eben optrieden, international wéi och national. An dat ass mäin Zil, eben mat menge Lidder Leit dobäi ze inspiréieren och aner Saachen ze maachen. Also ech inspiréieren eben Leit an dat ass meng Saach wat ech probéieren ze maachen. An jo, meng Community probéieren ech méi ze expanden international an esou, ja. Et kommen gläich nei Projeten eraus. Momentan sinn ech nach am gaangen nach puer Saachen ze änneren, vue que dass ech elo gläich travelen an Nigeria. Man et kommen eben vill Projeten nach no. Ma ech schaffe grad an engem Album an deen Album heescht eben Bluebird. Dat ass e bësse méi en Afro-Vibe, Drill-Vibe, dat heescht dat ass eng Mëschung vun deenen zwee, wou ech eben weisen wat ech kann a mat menge Flows och eben lëtzebuergesch Rapperen och weisen, dass mär do sinn. Mat den verschiddenen Flow-Variatiounen. An voilà, dat kënnt dir vu mir erwaarden a wahrscheinlech och e Musekvideo, een, zwee, an ja, mat my brother Marc. Ma Saach ass, ech gi wierklech och vu ville Leit gefrot fir Lidder ze maachen. Ech sinn oppe fir mat jiddwerengem e Lidd ze maachen, also wann ee mol de Flow huet, well ech sinn een, ech flowen gäre mat Lidder, also mat de Vibe a mat de Beats. Ech weess net ob et elo drëms geet elo nëmme fir e bëssen do Fame ze kréien, fir mat mir e Lidd ze maachen, ob si elo mäi Lidd, meng Lidder wierklech gären hunn. Ech perséinlech sinn oppen ëmmer fir e Lidd ze maachen, dat ass mäi Zil fir dat Bescht ze maachen, well mir maache jo Lidder fir dass se bangen, dat ass sou, only bangers. Also ech lauschteren och oft den Sixo, vue que dass ech mat him och scho Lidder gemaach hunn, wéi zum Beispill, puer Leit dat wëssen, Lele, M4SK ass och e Kolleeg vu mär, hien rappt, deen ass wierklech staark op Franséisch, fir mech ass dat iergendwéi de beschten am Franséischen an do mat him hunn ech och Lidder, déi och eraus wäerte kommen. Oje. Ech hu mat Audio ugefaangen, dat heescht mat Audio hunn ech kéint mer esou vill Lidder erausdroppen, mee mat him hunn ech tonneweis Lidder scho gemaach an voilà, hien ass och ee vu mengen Jungs esou. Jaro Ganti am Fong, well hien säi Flow ass different, well ech kifféieren einfach säin Aart a Weis wéi e rappt, well esou an déi Aart a Weis giff ech och e bësse meng Flows heiansdo maachen an dat schockéiert mech heiansdo, dass d'Leit och genau bal de similären Flow hunn. Dofir et ass gutt, well hie benotzt och säin leschten Album Street Melody ass och crazy. Momentan sinn ech alleng, ech sinn an kengem Label, ech man eben meng Saachen mat meng Kollegen, dat ass sou gesot fir meng Equipe an jo dat ass dat wat ech maachen. Esou gesot hunn ech vill Kollegen fir verschidden Saachen, ech sinn eben deen weess de vu menge Kollegen wou dann Musek mécht. Dann hunn ech een wou dann Videoclips dréint. Ech hunn een da wou Beats dréint an ech probéieren da mat dat dat doten eben esou meng Equipe ze grënnen wéi déi Avengers. Ma am Fong, ech war mat engem Jong an d'Klass am LTB, deen Matteo heescht. Hien huet fréier déi Zäit dann eben vill Schung verkaf an esou. An vum all Schung wou hien ëmmer, also wou ech hien da gefrot hunn, krut hien, also huet hie mir déi ebe besuergt. An vun do aus supportéieren ech am Fong Resale, well si maachen dann och ebe gutt Saachen an esou. The Source ass och net schlecht, well si sinn och aus Lëtzebuerg. Fir mech perséinlech ass Schung eppes Wichteges, well benotzen dat fir Clipper, Clip kann een dat fir verschidden Saachen eben benotzen, dat ass Fashion an voilà. Ech sinn een dee mech gären gutt undeet an eben meng Sneakers mat meng Kleeder kombinéiert an dat ass de latest drop, dat ass de latest shit, also. Also momentan dinn ech wierklech oft de Jordans 4 er un an ech hunn wierklech d'Off-White Air Force gären. Bro, for real? Take the Jordans. Tschii. Ech weess net, mee Jordans 4 er hunn ech wierklech gären, déi sinn wierklech different. An Jordans 1 er, dat hunn ech och gären, yeah. Also meng Kollegen kenne mech meeschtens als Destiny, dat heescht dat sinn déi Reels wou mech ëmmer esou nennen. An déi meescht Leit déi mech net kennen, also nëmmen am Internet, nenne mech dann ebe Flexboy. Et hu mer et hu mer esouguer Leit eng Kéier gefrot, Yo Bro, hunn deng Elteren dech wierklech Flexboy genannt? Ech kucken dee Jong un an ech sot mer esou, Bro, bass du seriö? Hie sot mer, Jo Bro, ech weess net. Sot dann, Nee Bro, ech heeschen Destiny. Wéi, ech hat geduet Destiny ass esou en Artistennumm. Sot en, Nee Bro, dat dat ass mäi richtegen Numm. An voilà, wien nennt säi Kand Flexboy? Mee awer, weess de. De Get to know me by Shapes. Merci dass dir all gekuckt huet an ech hoffen dir abonnéiert iech och op mäin Instagram, op mäi Youtube. Pull up different every time an Bluebird coming soon gang.